A Secret Love Diary Story nwng je o tini ni nwng sititi di khlai na setiti khlai. Faltu, faltu, faltu media. Bakparok. Thut. Asuda. Joto asuda masa norok. Mother chut. Media, jibon media ande kok saya. Nwng media deba? Bosi bubagra bo walai phu. Bini vlog no uta. Faltu. Nwng thipan thai nwng tong bo. Rang ba hain chile. Rang ba thang phai nai ta ba. Mother chut. Jotono lamsugo A Secret Love Diary channel o. Norok display khoroksa chwlani photo kaham khe nugwi mankhna, bini mung Suresh Tripura. Tabuk tamo kha hinba laithani salo Suresh Tripura bini dol rok bai eba bini dara songbaino Guwahati ni simi flight kai Hyderabad o kaham kwrwng thanglai tongmani, phiyaba Hyderabad o sogwi kheno Suresh Tripura boro thangkha biyang kwmakha, logi tonwi bini dol rok mungsa jaga nukliya, plus borni a gana gini joto jaga naitugwi naikha, haiphano Suresh Tripura no naitugwi manliya mungsa jaga phano bini dol rok. A bagwi bini logini dol rok joto lukuno o video ni bwkhaktwi kok kwcharkha. Suresh Tripura no je nugwi tonwi lukurok please khe display number rijak tongmani aro call khe sahordi hinwi khani kok kwcharkha bini logini dol rok tei bini dara song. A bagwi chwngbo akono sanai display nugwi tongmani chwla eba Suresh Tripura no jesa phano nugwi tongkha hinkhe display o je kokduk number tongmani aro call khe norok kisa sahor laikhe belai kheno chanai. Laithani salo chwng kaisa social awareness ni video swnamkha, khoroksa takhuk online tei iPhone mobile 500 khlai eba 500 khlai panya naithani scam khaijakha eba rang 500 chai kharjakha. Next time kebo atwi khe online rogo dam kwlai bai phone paimano hwnwi believe ta khaidi, atwi khe social awareness ni video kaisa swnamkha. Tei norokbo chini laijak salni a video nukjano wngna, jodi nukya khe description o link rijak, habwi bo naimano. Phiyaba abotwi social awareness ni video khlai phunukmani aro chini tamo chaya tong, kubui kok wngkha bui problem wngwi chwngno contact khlai khe chwng abono se video khlai ma phunugo ma sanai thik diba. But je problem wngnai borok se chwngno contact khlai bini problem wngmano tei mungsa video khaina kok saya hwnkhai abotwi borokni bagwi chwng bahai khe video swnam manai, a kok thik da thik ya? Eba chini laijak salni video jaga chwng buino iPhone ni dam a rang 500 eba 500 kiphilwi ridi lukurok rang chuba baidi hwnwi da kok samani tong, mungsa abotwi kok sajak se kwrwi. Chwng tangwi o kok sai tong hinba miya kaisa video upload khaimani khoroksa takhuk online tei iPhone paina bagwi rang 500 eba 500 scam khai chai kharjakha hwnwi a video upload khai rikha. Oma aboni swrapsa tongma ulo khoroksa faltu cherai chwngno message khlai ekdom khuk sitra sakha, rang 500 ni bagwi kobor video swnamo, ani rang 4000 loss wngkha, abole tangwi video khaiya, rang amswk ta hamchwdi, nwng media faltu bakpar kwbangma khuk hamya kutukha. Abono karwi teibo kwbangmano kok hamya bo sakha, a bagwi chwng uansugwi tongmani do thik ase, chini video khaimani chini channel o chajakya nasler tung, atwi khe bwkha bisingo uansugwi siring khe tongmani. Phiyaba chwng siring khe tongma ulo phano a chwla kok samani paithago hwnkhai direct family no mention khlai se nokni amano yasi surjak kok sitra bad word sachio. A kokthairok wngkha norokbo display naidi, chwng bukhuk bai abono saliya. Abotwi khemang ekdom kok sitra sakha tei norokbo khwnawi naidi a chwla kok samani kokthai sur khorang bomo kahai tei a chwlani phone number 8256981665. Norok display nugwi mankha na, sabo sini comment khlai sadi, o number no kebo sini nai tongkhe comment khe sana ta pokdi. A Secret Love Diary Story nwng je o tini ni je 500 teka bai mobile ma hwnwi abo chung bongjak. Hwnkhe nwng je video upload khlaimani je nini o nwng sititi di khlai na setiti khlai. Faltu, faltu, faltu media. Bakparok. Thut. Tabuk dino rang thoknai onek gila masi. Norok Tiprasa rok onek kulukjak tabuk. iPhone ni bagwi kisa phano giyan sara. Giyan kwrwi de. Cherai rok se si tongo. Je Facebook o omtwi 499 jibon phaiya. Ang khaini jak. Blogger, A Secret Love Diary faltu. Report khai rijak ano ang bai. Nwng 500 teka rang kwmamani khai media o tisao. Ar Kamalpur ang area dige khai 4000 rang khibjak Zamzam Electronics ni hoite iPhone 15 Pro Max. Omo khe lera motor khlaiya. Faltu blogger. O 500 teka rang kwmama bai real proof phu. Scam khaijak bo. Asuda. Sabo thokjak tongnani borok bai. Chwng semanjak. Chiyang parani masa. Arikhen thokijakha. 4000 janjo electronics hoite. 24 hours ni bising sok paina bo sok paiya. Bisi tebo rang thangna bo khai. Tax bo rohorjak. Bino 500 taka rang bai to khaini. Asuda. Joto asuda masa norok. Mother chut. Media, jibon media ande kok saya. Nwng media deba. Bosi bubagra bo walai phu. Bini vlog o nugo ta. Faltu. Nwng thwiphano thai nwng tong bo. Omo bo sai ridi viral khlaioi. Iko takhuk borok masa WhatsApp o text khaioi. O tei khe sai tongkha o borokno manjak khe buthari hinoi. Asuda. Social media phu. Omo chwngno khe onek bukandi wansuk. Chwng tamo siya da. Je o 500 taka hoite bo aswk thiti thiti khe rang ta sana nai tong. Rang ba hain chile, rang ba thang phai nai ta ba. Mother chut. 500 taka bai thiti thiti tang de media. Ol khe nung thwitha nai toni. Heartbeat wngwi. 500 taka bai thiti thiti tang de. So ani dra baitol tei mwnaisong norok joto kaham khe khwnai mankha na bini a kokrokni answer chikonsa ang sanai. Kamalpur bwkhago 4000 rang online tei thokogwi scam khai chajakha, thik ase ang gosikha, phiyaba a rang chajaknai chwla chwngno contact khlai video swnamdi hwnwi sama se kwrwi hinkhai chwng bahai khe a borokni bagwi video swnamwi manai ba? Number two, politics rajniti jaga borok video swnamwi chwng keboni bagwi walaima bo kwrwi, politics eba rajniti jaga chwng interested bo kwrwi. And a Sikra Library channel abono vlog channel hinya, swkang English kok swrwngdi, aphuru a Sikra Library channel ni meaning tamo bujinai faltu chwrai, plus media sabo news channel bomo aborok bo kaham kheno sinai giyan kwrwi. Aboni kwbangma kok chwng amswk sana thangya, o faltu chwraini number kebo sininai tongkhe chwngno comment khe sabaidi, Agartala police station sokpaijak, bono love letter rohorna bagwi chwng tabuk.